Hello, i dam zel hia lawmte? Tuni-in i financial freedom i saih lam maw, i a thulupite lakah a tawpna i khupna ding thulupi a tung ta hi hang in ah, tu ciang dong tonpih Topa tungah lungdam thu ko hang, a hehpihna hang in ah zong lungdam mahmah hang ci-in ah, masa-in ah Topa tungah lungdam ko nuam ing. A tawpna i thulupi pen bang hiam cih leh, bang hanga hih i thungetna, ahih kei leh i khaici tuhte, i lunggulhte i ngah pah lo hiam, bang hanga sawt hiam, ci hi ding in ah, a masa in ah khatna ah, hih dan a tua i deih thupha khat maw, ahih kei leh i khaici tuhna pen bang hiam cih leh, a masa cih ciangah hih ei a dinga, i innkuan, ahih kei leh ei khang a dinga pen a masa penpen. Cinopna pen i nu le i pa, i pi i pute i a neih ngei loh thupha khat ahih man zong na hi thei. Cinopna pen hih gentehna khamtung lamah bang pen khua khat i sat tak cianga tua khua i sat phet leh mawtaw lampi hong tung pah hi lo ahi ve. Ei nga en mawtaw lampi i deih a leh pen i pute na pen khe a paina lampi na sial. Tate na cycle painang, tua pana mawtaw lampi ci a tuten tua dan a hong zom toto ahi ve. Cinopna pen a masa cil limlim ten pen a phukhah pia in ah, a hianga a tu a tak hanga i ngah pan cih dan. Tua cianga bang tawh kibang lai hiam cih leh, hih lei sungah tui om hi ci i theih bek tawh tui kingah pah lo, kito. Tua i tawh phet, tui i muh phet tawh zong tua tui pen a kidawn thei, hi pah lian lo, tui a siang kingah pah lo ahi ve. Tua dana, tua cianga hih i khaici tuh masa, i thunget masakte pawl pen tua dana a masa cil ahih man zong na hi thei maw. Tua ciang a nihna ah Pasian in hun a sak khat om in ah tua hun zong pen ngak kul hi. Bang hiam cih leh Abraham in ah Pasian kamciam ciang napi in ah, na ngak kha lo ahih tak cianga pen Ishmael ci-in ah a maisawn a khak ding a langpang kik ding minam khat hong piang. Mosi thu en leng pen Mosi pen a mite honkhia dinga Pasian sawl ahi ve. Hi in ah a hianga amah pen kumpi inn sung pana pilna siamna tuamtuam khempeuh na sin khin in ah, tua tak ciang hong kipat tak cianga ama thu a na kipan e. Cinopna a mite itna tawh hong kipatkhiat tak cianga pen a mite itna tungtawn a, a mipihpa a bawlsia, Egypt mipa a thah yauh pen ama i ngaihsutna bel, ka mipite ken hi dah it kei ciang ka mipite in kei itna thei ding cih dan khat a a kalsuan zong na hi thei e maw. Hi in ah a hianga a mipite in na mukhial zaw, ama dia lauhna hong piang in ah, tua pana kum 40 hong sawt to kik ahi ve. Kum 40 sung lungduaina, ahih kei leh kiniamkhiat nading, ahih kei leh Pasian zia khat ngak nading cih pen kum 40 khat hong sin kik ahi ve. A masa kum 40 pilna siamna sin, tua ciang kum 40 sung gam sungah hong om, tua ciang kum 40 a mite na makaih cih dan sung i et tak cianga pen, tua tawh ka et tak cianga hih Pasian in ah pen Abraham tua na suan le khakte pen Egypt gamah kum 400 saltang ding ci-a na kamciam ahi ve. Piancil a lian 15, a neu 13na maw, kum 400 a ci ahi ve. A hianga Paikhiatna a lian 12, a neu 40, 41na ah hong pusuak ta ciang kum 430 na sawt in ah, tua ahih cianga Mosi in pen kum 40 na sin, a hianga Israel mite pen kum 30 na nauh ciah Pasian i kamciam. Tua in ah 30 le kum 40 ciah Pasian in ah pen tua ama i thu ci mai ni, kum 40 Egypt te i pilna a sin zawh tak cianga kum 10 sung ama tawh kithuah ding, tua cianga a mite makaih ding dan a gel hi ding ahi ve. Cia kum 10 kihal ei cia maw. A hianga ama deih banga a kipek vat tak cianga kum 40 ama na ngak ei cianga a minamte zong kum 30 na nauh ciah ei tam cih khat, tua bel kei ngaihsut khak pak hi maw. Bang hiam cih leh Piancil 15:13 sungah Pasian in kum 400 ci, Paikhiatna 12:40na sungah hong pusuak ta tak cianga kum 430 na hi ei cianga, tua pen Mosi hanga kum 30 a nauh ciah ei tam a ci nuam maw. Tua ciah thumna pen bang hiam cih leh lampi i khial a leh pen amah a zah nih ta kisum ahi ve. Cinopna, na khat i sep khial a leh lam pai khial, tun gentehna Yangon pana Mandalay a pai ding pen, Pateng lamah i pai khial khak a leh pen Pateng lam tai khat i pai leh pen Mandalay lam tawh tai nih a kigam lai tai ve. Tai khat lam khial a tai khat i pai a leh lam a man tawh tai nih a kigam lai ta. Tua i cianga na sah na sah ta cih dan supna hong om to ding, tua zong khat pen i tel ding. Tua ciah lina bang hiam cih leh na i sepna khempeuh ah pen lungsim hoih, lungsim pha tak tawh sem. Bang cih leh ei sep dan a kithuak kik maw. Gentehna in ah Jacob in ah a pa na khem ahi ve. Ta u pen i ngah ding gam inn luahna thupha a deih mana a pa na khem. Tua banga amah zong pen a puno la panin zong na khem kik leuleu. Tua bek tham lo a ta tenna pen a nauneu pen tungah hi Joseph si hi cinah a ta sawm kim inah na khem leuleu ahi ve cih dan hinah. Tua dana na thuak hamtang veve bangbang hi zong a ngentehna inah a tua inn luah za ding pen Pasian phalna tawh hi ci ha, Pasian phalna hianga pen maw, Pasian phalna bel hi mah hianga leitungah tua dana a hoih hi taleh a hoih lo hi taleh khaici a na piang inah tua pen ki-at kikhamtang hi lel ahi ve maw. Tua khat tua ciah amah pen a zah nih a puno in la khem, a tate na na khem kik. Tua cianga lungsim hoih i cihnopna pen Jacob in pen hi a zi Rebekah pen na it zaw ahi ve. A zi masa a pu Laban i a piak ahi Leah, a tanu a lian zaw pen bel na it lo lo, it lo lo ei ciah a hianga la a zi a la hi khin ve ei cianga pen cihnopna pen a kilawm a kituam khata a siasan kul ahi ve a zi ei ciah a hia pen aman a tuam it deuh pen tuam bawl deuh, tuam bawl deuh ei cianga pen tua a tuam bawl a zi a it zaw pen in pen tang nei thei lo pah cih dan khat maw. Na tua dan khat pen om ahi ve. Cihnopna pen bang hanga en i lunggulhnate kingah pah lo cih a hang tua a kikumkum hi a ngei maw. Cia Paikhiatna lian 22, a neu 22 pan 24na bang na ci hiam cih leh meigong tagahte samsia lo ding, simmawh lo ding. Tua dan ahih leh pen ei mahmah zong tua pen a kithuak kik ding, tua dinmun kitung kik ding ci mawk ahi ve. Tua cianga Hosea a lian 8 a neu 7na sungah pen huih libui saba maw, huih khaici a tuh leh pen huih bek mah at kik ding cih dan maw. Tua ciah cihnopna pawlkhat ten pen upna taktak, lunggulhna taktak pah lopi a thu ngen pekhia Pasian maipha zong mi muhna a kilawm ding ciang bek ahih leh pen bel tua pen huih laka khai, huih khaici a tuh ei ciah pen huih bek mah at maw. Tua ciang Hosea a lian 10 neu 13na ah hih dusia i nyose ci maw, a hoih lo gamtat khialhna khaici tua ahi a leh pen tua mah ki-at kik ding. A ngana pen bang hiam cih leh tua dana khatvei cianga i thunget ei i piakkhiatte pawl pen maw, tua i deih thupha i ngah pah lian lo hanga pen ei tunga hong bang a hoih lo samsiatna tuamtuamte hong sawpsak masa zong na hi thei ahi ve. Gentehna na en pen tui kiduh mahmah, hih hai khat tawh tui dawn ding hi ta. Eng tua hai pen hong kizat ma pen ni neih ciang kisawp loh phamawh e. Cihnopna en kha thupha khat deih, ahih kei leh Pasian tungah hih hauhna thupha, ahih kei leh gualzawhna thupha, daupaina thupha, pilna thupha khat kideihna. Ahi hangah ei hong pia hih i nuntakna pen Pasian mai-ah pen nin lai, ahih kei leh i pian lui lai-a tua i puakpih maw, i tunga a om a bang siamsiatna, hamsiatna tuamtuam pawlkhat pen na siang nai lo zong hi thei. Tuate zong pen hong sawpsaksak kik masa zong na hi thei ahi ve. Tua i ngah pah lohna pen bang hiam cih leh David in ah aman biakinn a lam nuam. Ahi hangah a khut in gal tampi na that. Mi nuntakna sisan tampi tak na luangsak ei cianga tua tawh kilam thei lo. Ahi hangah a lunggulhna Pasian in ciamteh in ah ama i tapa, ama sung pan a piangpa in ah biakinn lam theihna hun pha pia veve ahi ve. Cih dan khat zong om thei cihnopna. Tua cianga Kumpite nihna a lian 4 a neu 8 pan 17na sungah Sunem numeinu i thu kimu in ah tua nu pen amah a kum zong hamta in ah ahi hang ta nei lo ahi ve. Ahi hangah Pasian mipa, Pasian kamsangpa a vangna khaici a tuhtuhna tungtawna pen a tawpna ah tua ama tunga om samsiatna bang cih leh numei khat in ta nei lo cih pen a mo hun lai-a pen samsiatna a ngah, ceinchen a mingla ahi ve. Tua cianga tua Pasian mipa tungah thupha a bawlbawlna khaici a tuhtuhna tungtawna pen tua samsiatna hong bei in ah ta neih theih lohna pan ta neih theihna hong ngah hi mawk ahi ve. Tua ciah tua khaici i tuhtuhte pawl pen i hamsiatna, i tunga om samsiatnate pawl pen hong hepkhiatkhiatsak ei cianga a masa cil lam pen hong hepkhiatsak ei ciah cihnopna pen khatvei nihvei tawh lungkia pah lo ding. Khatvei nihvei thu ngen a lungkia pah lo ding. Ngen teitei ding i cihnopna hi. Halleluiah. A gukna ah pen Pasian in ah pen thupha i deih a leh maw, tua thupha tawh a kilawm a kituak ding nuntak ngaihsut kalsuan zia i neih theih dingah hong hilh masa, hong puangtuan nuam ahi ve. Tua i tel ding maw. Tua hi cianga Mosi zong pen tua dana mite makaih ding cih pen maw, milompi, minam khatpi makaih ding cih pen sinsau lo a kingah lo. Tua ciah amah pen a khut manlang lua hi cianga kum 40 bang na hilh phot ahi ve. Tua a lai ong ciang bek a mipite makaih. Tua na leng mun khatah tawm na khial kik lai inah tua pana Kanaan ngam amah bang Lutkhuan a ngah lo, a ut mahmah, lut nuam, a khe kal khat mah khe nuam hamtang ahi ve. Ahi hang Pasian in tua hun khat lai-a a phiatsaksa ahi a sin tumna pen na mun khat ah na phul kha vat ei ciangin tua tungtawn a Pasian in ah hih tawh kisai hong ngen nawn ken, nang pen a mu ding bek sik kha lo ding ci-a a cihna hi na. Cihnopna tua dan a Pasian in ah i thupha i zep, tua thupha tawh a kituak zat siam nading ahih kei leh tua thupha tawh a kitan ding. Cihnopna hih tuni-a hih tui pen hih la kikoih ahi ve hi na. A dawn ding ei ciah ei omna ngiat kikoih cih dan e maw. Mun dang kikoih lo. Tua ciangah hih i phone zong pen ei i ngiat kikoih ahi ve. Tua ekbuk sungah koih ngeingai cih hong om lo maw. A tua dan a amah mun le mual a om. Tua dan mah ei tawh kituak ding nan khat a Pasian in ah hong kuah masa zong na hi thei. Ok, a tawpna ah pen Pasian in ah pen hoih hi ci-a i theihsa, en zong thei, Pasian zong theihsa. Tuate pawl pen Pasian in ah hong hilh kik nawn lo ahi ve, hong ngen ngen nawn lo. Cihnopna Israel mite a samsia dinga kamsang khat ahi Balaam pen a dang i-a galte na, galte kumpipa na na cial ahi ve. Israel mite a samsia sak in ci. Pasian deih lo cih thei napi na na dong teitei. Tua ciang Pasian phal lo. A kik ciang khat vei dong teitei phal tuan lo. Yang dong teitei ciang tua ciang a pai uh leh ci na. A yang a phal lo pi a pai ahi ve. A yang a bangmah na sem thei tuan lo. Tua pen Pasian in long ua deih vet lo. Ina Pasian in deih lo cih pen i theih a le en zong hi lo ding. Deih ci-a i sep ngeisa khat zong pen ko ka sem tam ci-a zong dotdot ding hi nawn lo. Cih pen Paikhiatna lian 4, a neu 24 pan 26na kimu ahi ve. Mosi pen a tate tawh a zite tawh Egypt gamah paikik ta maw, kum 40 cing dai ciangah va ciah phei ina tua a paina lampi ah Pasian in Mosi that sawm. Hih pen lamdang mahmah ve, Paikhiatna lian 4, a neu 24 pan 26na na sim lecin. Mosi thah dinga Pasian in ah zong ci mawk ahi ve, that sawm. Tua le a zi pen manlang taka paina tem laina a tate i vun atna na neihsak. Ina. Tua ciah hih pen ngaihsunsun e, a Pasian mah ina a hih sawm maw, ahih kei leh lam khat pana Satan ina, hiah na ta na mizat ding pana na thupiak Abraham tungtawna zuih ding thukhun na piak a bawl lohpi ci-a to ei cianga a piang maw cih bel thei lo. Ahi hanga hih vun atna tawh kisai-a Pasian le Israel mite kikala a neih uh thukhun pen Mosi in a tate tawh na zang kha lo ahi ve. Tua tungtawna pen thah dinga Mosi Pasian in ah na zong maw. Tua a tate vun atna a kineih phet lian le pen dai lian. Lamdang mahmah e. Tua hong maw. Tua i cianga i cihnopna pen Pasian tungah i kamciam ahih kei leh Pasian tawh sep ding ci-a i gelnate khempeuh pen bel gentehna Nipi ni siangtho saka biakinn ah pai hamtang ding i cih leh pen vaidang khempeuh nusia pai den ding. Nisim a Lai Siangtho sim ding cih khong. Pasian in zong deih, en zong deih. Pasian le ei kikala maw, i koihsa, i thusim ahih kei leh bang ci ding ei a, agreement cih ding lah hi lo deuh, promise cih lah hi lo na, amah tua pen covenant nam khat ahi ve. Na Pasian le ei kikala tua i kizopna ah koi ciang dong bang ciang khat kizopna nei, tua pen covenant hi na, tua pen i pelh loh ding pen thupi mahmah. Tua in ah i nuntakna sungah supna tampi hong piangsak thei cih pen i phawk ding. In ah tua teng tawh i financial freedom B-side zong a mansak hi ni. Topa'n na nuntakna thupha pia ngiat hen la, a masa lamah te na kei zong a patna pan na en toto lai cin na nuntakna ah maw ngaihsutna thak khat teitei ngah ding, lek tham lo in ah na innkuan a ding khang kizom a thupha na ngah thei ding Pasian ah ngaihsutna telthakna khat hong pia ngiat ding hi. Topa'n thupha pia ngiat ta hen.